teman-temanku ras orang tuaku kerina. Sope denga si jadi kata Dibata, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si ni Surga, pasu-pasundu kami i bas mbegiken ras ngaloken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si seh man banta wari enda, teman-temanku kerina, e me ibuat i bas Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Sibuka Alkitabta i bas Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Penilai Tuhan man Jeremia. Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kalak ngudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerna si Kuperintahken man bandu. Ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Teman-temanku kerina, temanta i jenda ibuat i bas "Aku ipertubuh guna jadi pasu-pasu." I bas renungenta enda lit sekalak nabi gelarna Jeremia. Nabi Jeremia isuruh Tuhan jadi nabina guna ngelayani nterem jelma. Ikataken Dibata man Nabi Jeremia, enggo ipilihna ras iserapkenna Nabi Jeremia jadi pelayanna. Tapi Nabi Jeremia ngejap maka ia ngudasa denga. Enda me sada alasen Nabi Jeremia. Tapi Tuhan ngidah kiningudan Nabi Jeremia labo sada alasen si pas. Sebab Tuhan nge kari si mbabai ras ngajari Nabi Jeremia melayani. Sebab nina Tuhan man Nabi Jeremia, "Ola kam mbiar, erkiteken labo kam sisada ndahiken pelayanenndu. Sebab Aku kap Dibatandu si tetap ras kam i bas mulahi kam kerina si dahikenndu." Teman-temanku kerina, siidah i jenda maka Nabi Jeremia iutus Dibata jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa, melayani nterem jelma. Bagi Nabi Jeremia, ipilih Dibata ope denga tubuh ia ku doni enda. I bas ia la pang, dungna jadi pang. I bas ia la nggit, dungna jadi nggit. Bage pe kita anak-anak GBKP, kita harus usih Nabi Jeremia si pang melayani Tuhan. Kita harus usih ia jadi pasu-pasu man Tuhan. Aku, kam, ras kerina anak-anak GBKP harus jadi pasu-pasu man Tuhan. Amin. Guna nutup renungenta enda, teman-temanku kerina, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si ni Surga, isehken kami bujur, o Bapa, i bas kami enggo mbegiken kataNdu. Tuhan, kami banci jadi pasu-pasu man baNdu. Enda pertoton kami, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.